bukhukjwkno jebhabe nisongso bhabe rape khaimani aboni saja khainani wngthung, je borok rapist bono taratari romwi nai phasi order rwnani wngthung, bono tini chwng tini bikhub rally. Chwng saimano sara Tripura rajyo o Bharat borshoni bisingo sabse kolonkito tai rapist state ni bisingo hwnkhe chini o Tripura. Tripura o prai around prai 40% ni above tabuk rape choli tongo. Sudu o muskango khajakmani simi ya. Sara Tripura rajyo o bibhinno pranto, bibhinno dike, bibhinno district o, bibhinno block o tini mohai rapist rok tini guri tongo. Arrest khaijakya borok. Tamni bagwi tini borok upojukto sasti manya. Kebo ke kebo sini jara bwrwi bwsa tongnai rok, borok tini nokni sajing ongkhor rakliya. Tamni bagwi jara BJP sajing to chaloknai, sei neta mondolni bwsarok porjonto se tini ekjon MLA ni bwsarok porjonto se tini rape khai tongsio. O hawa tamo ain sringkhola tongse, o rajyoni ain sringkhola bolte kichu nei. আজকে আমাদের এই রাজ্যে থাকার মানে আমাদের আজকে এই রাজ্যে থাকে আমরা মহিলারা রাত্রেবেলা এবং সন্ধ্যাবেলা ঘর থেকে বের হতে আজকে তারা ভয় পেয়ে। কেন? Tamni bagwi tini bwrwi rok kirijak. Tini kwbangma bwrwi rok sara India o tini bwrwi rok America thangwi porio. Ani oroni Tiprasa bwsarok bo Agartala phano thangwi porinani nangnai ble. Education khainani, sikha manani sini dorkar, sei sikha sthano thangtani phano tini rape khaijakha. Sei tini tuition o thangtani khoroksa bwrwi 12 bosor, 13 bosor ha bwrwino phano phiyokliya. Chwng tini chup khe achugwi tongo. Sei prosason, BJP ni prosason tini chup khe achugwi tongo. Kono samung khaiya. Karon Tipra Motha by the people, Tiprasani bagwi chwng kok sai tongo, chwng tini je kuno borok jodi rape khaijakha, keu Bangali, keu Muslim, keu Tiprasani upore jodi rape khaijakha khe, he is a rapist first. Bono chwng rapist hwnai. Bo jodi rapist, rapist no, a borokno romwi nwng jelo ma danai. Chwng tini rogo nugwi tongo. Tabukbo kwbangma Tiprasarok rajnitik bagwi kok sai tongo. Tini potrika nukha je bwskangni 5 tarikho chini Maharaj Pradyot Kishore Manikyani nogo gherao rwnai pho. Abo tamo rajniti, sabo abo bu Jonojati Morchani bu neta, bwswk dom tong phaidi, 5 tarikho chwngbo phunugwi rwmano, nwng bahai khe bubagrani a nokni bagwi gherao rwnai, BJP ni bu Jonojati Morchani sahos tong chwngbo phunugwi rwnai. We are ready, chwng ready da sadi. Chwng ready da? 5 tarikho tini humki rwo potrikani bisingtwi. A humki rwnai Jonojati Morchani jara khai tongnai. Patal Kanyani obostha hamya, tini BJP ni obostha hamya, BJP already last stage soikha tabuk. Borok last stage thangte thangte khwna sonika ICU habwi sinai borok. ICU habwi kha mane a rogi thana thang na thwna thwi, aboni kono sure kwrwi. Ei holo BJP ni obostha. BJP ni tabuk last stage tongo borok. 2023, aro 2 maser pore BJP sorkar ar asbe na, Tipra aitase, saimankha borok. Se BJP tabuk ICU tongo, tabuk borok last stage tongo, tabuk borokni tamo samung, kono development ni samung kwrwi, kono orthonoitik, samajik, chakri, bata kono samung kwrwi, borok nogo nogo thangwi tabuk vote bikha sano, nwng samung se khaimai kwrwi nwng sa vote bikha rwnai? Sei 2018 o sorkar phaiyani swkang gore gore rojgar, 50,000 chakri, miss call dile chakri, 2000 batta, সপ্তম pay commission দেওয়া হবে। একটাও তো করা হয়নি, খালি lollipop simi si rwsio. Khali lollipop simi rwsio. Ei BJP ana kintu BJP ni jara Jonojati Morcha je khai tongnai rokno husiar rwnani muchungo. 5 tarikho jodi norok potrika o simi je ekta humki rwmani bubagrani nok nok gherao rwnai hinwi sahos tongkhe phaidi, chwngbo Tipra Motha chwngbo phunugwi rwno, TWF chwngbo phunugwi rwnai. Tini Bharat sudu Tripura rajyo ya, Bharat borsho BJP ni obostha belai kheno kahil, belai kheno obostha hamya BJP ni obostha. Karon borok BJP ni upore astha kwrwikha, BJP ni upore borokni biswas kwrwikha, সেই আত্মবিশ্বাস, মানুষের আত্মবিশ্বাস বিজেপির উপর মানুষের কাছে আর আত্মবিশ্বাস নেই। সেই কারণে বিজেপির কাছে আজকে মানুষ নেই, সেই কারণে আজকে তারা লাস্টে গিয়ে পড়ছে। এই হলো বিজেপির অবস্থা। O obostha tabuk phano borok tabuk sai tongo, humki rwi tongo Tipra Motha. Tipra Motha se sobse boro santrasbadi party hinwi tabuk sai tongo borok. Tipra Motha 2021 21 sorkar phaimani pore ekta BJP, ekta CPM, ekta Congress, ekta Trinamool jodi kormi bujakma phunuk tongkha khe chwngno proman khaidi, promanito chwngno khairwdi. Tamni hwnmale Tipra Motha always chwng naio peace and harmony, o hani bwsarok ki Muslim, ki Bangali, ki Tiprasa, আমরা সবাই একসঙ্গে থাকবো, আমরা সবাই একসঙ্গে মিলেমিশে থাকবো। O jaga o kebono chwng kebono odhikar o chwng sekya. আমাদের অধিকার কি আছে, কনস্টিটিউশনের অধিকার, সেই অধিকারটা আমাদেরকে দাও। Chini constitutional chini right, chini as a Tiprasa, chini manthai, chini tongthai, chini ha tini kwmai thangkha. A constitutional right no sanani bagwi se chwng tini Tipra Motha fight khai tongo. Tabukbo borok masa musu buchiya Tiprasa rok. Sai mankha, o Tiprasa Jonojati Morcha khainai rok, tai 2 mas ni borok borok biyang thangnai. Biyango thangnai borokni obostha tamo wngnai? Abono phano borok uansuknani rwngya kho tabuk phano. Tabuk phano Bubagrani birudde kok sai tongkho. Aswk idiot tabuk tongkho borok. Ei holo BJP ni obostha. Chwng tai kaisa husiar rwnani muchungo. Agami dino jodi o rapist rokno jodi romya hwnkhe Tipra Motha haino aswk tongla kintu. Tipra Motha kintu ground o ongkhornani suru khaikha, choba khainani Tipra Motha kintu suru khaikha. Boni bagwi ang o otro elakani takhuk tai bukhuk sabo sanani muchungo, chini constitutional right, ang o swkango kaisa bason rwmani tongo Bairamura o. Abo ekdom nangkukmani kok. 12 tarik November o jodi Astabal o jodi meeting kha khe TWF rokni a dwk dwk himani hadwlwi bai Narendra Modi no bukungo habwinai, hapla khe bo hachuknai, phu ni bo hachuk khe loge loge no yang Tipraland kogwi phainai. Nukho na ble potrika o direct phan Territorial Council rwnai, Tripura Territorial Council rwnai pho. It's not our demand. Our demand is Greater Tipraland. Nwng jesphano hwnwi tongdi. Chini demand kha Greater Tipraland. No Greater Tipraland, chwng no solution, chwng kuno dino aswk tongglak. Greater Tipraland simi se chwng nango. Nwng jesphano chwngno direct fund rwnai, rwnai. Jesphano Tripura o, Tripura Territorial Council o 50 seat phano chwngno bari rwdi. Chwng abono chwng naiya. Chini naharmung, chini demand kha Greater Tipraland. Chwng Greater Tipraland, no Greater Tipraland, no rest, chwng aswk tongglak, chwng choba khai thangnai. Boni bagwi ang tai bisi kok salaya.